Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya, nĩ saa 7 sya Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maseo ma ũkũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtwe na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. No ũtwĩte at Mũtongoi TV KE, director Mwema, tũmĩa hashtag vilingi wa maũvoo. No ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 nĩ kenda ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nĩ maũvoo kwĩta ngũmbanĩsye kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na nenda twambĩĩsye maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ũteti kuma ngalĩko sya Kitui, vala mũnini mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Jubilee, David Musila, nĩwaleana na maũvoo ala meũnyaĩĩkw'a nĩ asindani make kana asakũwa ta ngavana wa kaunti ĩĩ akathamya maovisi ma kaunti kuma Kitui amatwae Mwingĩ. Musila easya kana mĩao ya nthĩ ya Kenya kana katiba kaimũnengete ũthasyo wa kũthamya maovisi aa, na yu ii nĩ nzeke. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ ũkũkita kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui ungu wa kyama kya Jubilee, David Musila, nĩwaleana na nzeke ila siũnyaĩĩkw'a kana ethĩa akanyuvwa ta ngavana matukũ 9 mwei wa 8, akathamya maovisi ma ngavana wa kaunti ya Kitui kuma mũsyĩnĩ wa Kitui na kũmatwaa kũya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala aineena na andĩki ma maũvoo waweta kana katiba ndĩtĩkĩlĩtye kĩndũ kya mũthemba ta ũũ, aikany'a ala meũnyaĩĩkya nzeke ii maeke kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Unajua kuna watu wana porojo nyingi sana. Wanasema hata naweza kutoa headquarter Kitui nikapeleka Mwingi. Katiba imeweka, kama hamjui, kila headquarter ya kila county, it is in the law. It's not just something people think about. I was a senator and I know there is a law we made to put kila headquarter itakuwa mji gani, itakuwa mji gani. Kwa hivyo utataka kuniambia tukipata gavana kutoka Mutomo atapeleka headquarter Mutomo au Mtito au wapi? Unajua kuna watu wana kasumba. Tujue kwamba hii kiti ni ya county na headquarter ya Kitui itakaa hivyo vile ilivyo. Hakuna mtu ana uwezo wa kuhamisha. Wengine wanasema nitakata county. Sina uwezo. Kuna utaratibu mrefu sana wa kutengeneza kaunti mpya ambao pia unalindwa na katiba na ambao utaratibu wake ni kama rais aweke commission, commission ifanye, ipeleke Senate. Ĩngĩ Musila nĩwatũla ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe kauntinĩ ya Kitui myaka 10 mĩthelu aiweta ala methĩĩtwe ũtongoinĩ wa kaunti ĩĩ nĩmaemetwe kũetee mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui maendeeo. Kitui sasa tumekuwa miaka 10 tangu ugatuzi, na tumepata gavana wa kwanza, Dr. Malombe. Siwezi kusema hakufanya chochote, alifanya vile aliweza, na tunajua fedha nyingi zilirudishwa kabla ya kutumika. Mimi nilikuwa senator, ninajua kwamba tuliita Gavana Malombe mara mbili kwa Senate kueleza kwa nini fedha ya kaunti inatumiwa vibaya. Kuna kazi ambao huwezi kuelewa zilifanywa kwa nini. Nimeona vibanda vya soko ambavyo vimejengwa msituni ambao hakuna market. Hiyo ni, kwa maoni yangu, hii ilikuwa ni ufisadi mkubwa. Madam Ngilu pia amejaribu. Siwezi kusema ati gavana amemaliza miaka 5 na hakufanya kazi yoyote. Walifanya vile waliweza, waliweza. Lakini kwa sasa nafikiri kuna haja ya wananchi wa Kitui kupindua uongozi. Kuna matatizo mengi ambayo haiwezi kumalizika kusema hapa ya Malombe, na alikataliwa na wananchi mwaka wa 2017. Alikataliwa ati sasa huyo alifail. Ni kitu gani ambao amefanya ili awe mzuri kushinda vile alikuwa 2017? O kavindanĩ kau, Musila nĩwakũlya ekali ma kaunti ya Kitui makamũnyuva tawe ngavana wa kaunti ya Kitui ũnyuvaninĩ wa mwaka ũũ, aitũla mũtĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kwondũ wa kwĩthĩa maikengethya ene nthĩ kũkũnĩa ala maũngamĩte na kyama kya Wiper kana suti, vala wakũlya ene nthĩ masakũe mũtongoi ĩndĩ ti kyama. Ĩ andũ, na mũno mũno Wiper, mekwasya atĩ nyuva suti. Aka ngũtavye, kĩndũ kĩla kĩthĩwa kĩtonya kwananga Kenya kana Kitui County nĩ kĩndũ kĩu kĩkwĩtwa suti. Andũ asu mekwĩwa manyuvwe suti na suti, Ona meaũngama kwa wananchi manyuvwa kwa nomination, manengawe ticket direct. Na kwa hivyo wanyuva mũndũ wa mũthemba ta ũsu, wĩnyuva mũndũ ti kwĩthwa we nũmwenda, lakini mũndũ ũkwendwa nĩ mũndũ ũngĩ kwa itumi syake. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, James Ongolo, ũla ũnaĩ ovisa mũnene maũndũnĩ ma ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, oyu ayenda kĩvĩla kya ũmbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, easya nũkũtũmĩa mũvango wa kũvingĩa kĩw'ũ mbũsĩnĩ kana sand dams kũĩkĩĩthya ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmatetheka na ũĩmi. Kwa kavinda kavũthũ kavĩtu, ene nthĩ ala me vakuvĩ na ũsĩ wa Kĩthioko measya kana nĩmaĩmĩte makakwata lĩu, na yu Songolo easya nũkũtũmĩa nzĩa ĩĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata lĩu wa kwĩana. Lina wa Mũsangi nũkũtũelesya. James Songolo Mbina, ũla ũkumĩlĩlye mata kĩvĩla kya ũyumbe Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, oonena na kameme kaya kavindanĩ kala ĩtambũkĩte ũsĩnĩ wa Kĩthioko, na ũla wĩna mĩng'eto kana sand dams thanthatũ, nĩwaelesya kana kwĩsĩla ũĩmi, ekali ma kĩsio kĩĩ makaĩlya mĩkalĩle yoo. Na nĩnathũkũmaa Kitui County Government ta Chief Officer wa Agriculture na Livestock Development. Na ve project twĩ nayo vaano Kĩthioko River, tũnakaa mĩng'eto. Na vaano nĩtũnaĩkĩie mĩng'eto thanthatũ, ĩlĩ nĩminĩtwe. Na ve principle ĩmwe ĩtawa cascading ya sand dams. Kĩw'ũ kĩũsiĩĩwa, na wang'ayanga ingĩ ũũsiĩĩa kĩw'ũ kĩlomita o nini. Kwoou ĩsu thanthatũ kĩla ĩkũthela, na kĩw'ũ kyonthe kĩũsiĩĩwa. Ũvika vaano ĩtheo, kĩw'ũ kĩkethĩa kĩvĩtĩtye, na kĩw'ũ kĩu nĩkyo twenda andũ maitũ matũmĩe kũvanda mboka na kũvanda ila mĩtĩ ĩla high value crops, nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka, nĩ kana mboka syonthe ila syumaa syũkaa Mwingĩ West wĩthĩe syumĩte vaano ũsĩnĩ. Ĩsu nĩ principle ĩmwe tũnatũmĩie, na nĩasya tũkamĩtũmĩa o tũendee na atw'ĩka MP. Charles Ngesa, na ũla nĩ mũĩmi kĩsionĩ kĩĩ, nĩwasya kana kwĩsĩla kĩw'ũ kya mĩng'eto ĩĩ, ekali maingĩ nĩmaĩmĩte, kĩndũ kĩla motanĩa mũno ĩtina wa mĩkalĩle yoo kũseũva. Kya mbee twĩtũnga mũvea mũno nũndũ wa Mheshimiwa Songolo. Ĩla waĩ Kitui, ĩwatũtonyangĩie iw'ũ vaa ũsĩnĩ, atũseũvĩsye mĩng'eto. Ũsĩ kwitũ kwaĩ kwa ng'ali, waseũva mũno na weethĩa kwĩna kĩw'ũ kwa wingĩ. Na twavanda mboka, na twavanda mbembe, nĩasĩ nĩkwona kũu kwitũ kũseo. Yu tũendee na kũthoosya mboka kũu kwitũ, na itwaĩe mboka. Na weethĩa itweewie twatethisw'e mũno nĩ Mheshimiwa Songolo. Nasye, ĩ kwondũ wa kĩtumi kyu, ithyĩ kũu kwitũ tũvangĩte ũkũnĩa Mheshimiwa kula, nyololo, nyololo, tũkamũkũnĩa mbuloko nũndũ woona atũthũkũmie nesa wĩana ũu e Kitui. Na aandĩkĩtwe kũandĩkwa, tyo twamũsakũa atw'ĩke MP witũ. Mũtĩsya Mwaema nake nĩwaelesya kana kwĩsĩla ũĩmi ũũ wa kũnyithya kana irrigation nũsomethetye syana syake. Kuma vau mĩng'eto yaseũvw'a, nĩnavandĩlĩkie maisha makwa, nambĩĩa kumya visi vo, nambĩĩa kũea andũ makwa vo, na maũndũ angĩ maingĩ ndatonya ũmatala nũndũ wa kĩw'ũ kyu. Ngũripotĩa vilingi wa maũvoo kuma mũng'etonĩ wa Koone, wodinĩ ya Ngutani Mwingĩ, ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina. Tũisonga na mbee, asyai ala methĩawa na syana ite na ũtonyi wa kwĩw'a kauntinĩ ya Mombasa nĩmenda silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kwaka na kwongela sukulu sya sekondalĩ na ila sya kĩũvundi kauntinĩ ĩsu nĩ kana syana syoo ivikĩe kũtetheka na kũkwata maũvundĩsyo me mwanya. Maineena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, nĩmalalamikie kũkosekana kwa sukulu sya sekondalĩ na ila sya maũvundĩsyo ma kĩũvundi kauntinĩ ĩsu, maiweta kana nĩmalasimĩkaa kũthi kaunti sya Kilifi na Kwale kũmanthĩa syana syoo masukulu vala meũkwata, na nĩmalikaa ngalama nene na aingĩ moo mayĩ na ũkwati wa kwĩana. Angelina Musee nũkũtũelesya. Kũkosekana kwa sukulu sya sekondalĩ o vamwe na sya maũvundĩsyo ma kĩũvundi vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ vata ũla asyai ala methĩawa na syana site na ũtonyi wa kwĩw'a makũweta kana nĩwaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Kama hapa Mombasa County, hakuna shule ya deaf. Shule iko Kilifi County na Kwale County, na upande wa bara, upande wa Kisumu. Tunaomba kama itawezekana, serikali ambayo inaingia, gavana wetu mtarajiwa, tuwekewe shule hapa. Tuna kiwanja hapa Ziwani. Ĩngĩ, asyai aa nĩmakũweta kana vena vata wa silikalĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a aa makeethĩawa na mĩtiani yoo kĩvathũkany'o na ya amanyĩw'a ala angĩ mena ũtonyi, vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩmeeka mĩtiani kwĩanana na ũtonyi woo. Ni kwamba hawa watoto special wanafanya exactly mtihani same na hawa watoto wa kawaida. Sasa huwa kuperform kwao inakuwa very poorly. Manake yeye hawezi kusoma, wanaongea lugha ya mkato. Na hivi sasa wakifika kwa mtihani, wanaambiwa waandike composition, huwa hawawezi. O na ũu wĩvo, nĩmenda vethĩwe na imanyĩsyo syĩ mwanya sya kũvundĩsya asyai nzĩa sya kũneena na meko nĩ kana methĩwe na ũtonyi wa kũelewana na syana syoo. Ĩngĩ, nĩmenda nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o vethĩwe na akalimali ma lũka ya meko nĩ kana syana syoo ivikĩe kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũelewa kĩla kĩendee. Changamoto kubwa ambayo tunaipitia, watoto wetu wanasoma ndio, lakini wakalimani ni kidogo. Tunaomba tuongezewe interpreters wanapokwenda mahospitalini, wakaweze kujieleza na wakaweze kuelewa, na hata pia wanapoenda vyuoni pia kuwe kuna wakalimani wa kutosha, wanaposoma wakapate kuelewa, na masomo yao pia wakaweze kupita, wapate kazi ambazo zitawasaidia katika maisha yao. O na ũu wĩvo, asyai aa nĩmaelesya mawũmũ ala mamekũmbĩlaa kũea syana syĩ mamutha me mwanya. Mimi niko na watoto walemavu, watoto wanne. Nashukuru Mungu kwa hiyo yote aliyonipa, na kichangamoto ambayo napitia na hao watoto ni vile wana kusoma kwao imekuwa ni shida, na napoenda kwa, nasikia msaada iko ya serikali, hiyo msaada inapokuja haitufikii hizo misaada. Mume wangu ameweza kwenda, hata wakamweka kwa system, hakuna kitu tumesaidika. Tumekuja kusaidika hii mara ya mwisho na 4000. 4000 inaweza kusaidia nini? Ukiangalia chakula, ukiangalia mavazi, ukiangalia kunywa, inaweza kusaidia nini? Hakuna mahali inaweza kusaidia. 4000, hata ukiangalia maisha saa hii, na hiyo ndio bursary tunapewa. Kweli mnasema hustler. Hustler, mnasaidia wakina nani? Maneena kavindanĩ kala matwaĩsye kyathĩ kya kũvingũa kĩkundi kya asyai ala methĩawa na syana site na ũtonyi wa kwĩw'a vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ vanini na tũisyokethya na maũvoo kauta nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkĩe energy ĩsu ya ũthatu ĩsu to a positive, ĩkethwa ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na aisya, nyie ndikakw'a ngya. Nĩthasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ ũmwe aisye kana Ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakwĩtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbothela, ene Biblia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsaa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya na vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Nganga Mutua, ũla oyu nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, nĩwaweta kana nĩwe wĩna mwanya mũseo wa kũtw'ĩka mwana wa mbee Mũkamba kwĩthĩwa e mũsumbĩ ona mbee wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper. Mutua aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kũkomana na mbaĩ ya Mũkamba ĩla yĩkalaa mĩtaanĩ ya Isilii, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwetie kana kwa Kalonzo vai na wĩkwatyo nthĩnĩ wa Azimio One Kenya nũndũ ngwatanĩo ĩĩ yĩendee na kũmũmbany'a Martha Karua etw'ĩka mũsumbĩ ĩvinda yũkĩte. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, ngavana wa Masakũ, Daktari Alfred Mutua, nĩwaweta ena mũĩkĩĩo nĩwe ũkethĩwa wa mbee kũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ta president, ona mbee wa mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Myaka 10 yũkĩte, ngeetha na myaka mĩnini kũte myaka ĩla Kalonzo Musyoka na Raila na angĩ meĩ ũmũnthĩ. Na kĩndũ kĩĩ nĩvangĩte nesa. Ruto amine wĩa wake, tiwe Mutua oselele. Aya angĩ meenda mamine nĩ kana kĩveti kĩĩ kĩngĩ Ĩkũyũ masyoke va? Masyoke vo, andũ aa maitũ nĩtũmendete we, athonua maitũ. O na ũu wĩ o vo, Mutua nĩwaweta nĩkwĩthĩwa vai ĩndĩ Doctor William Ruto nĩwe ũkasinda ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Vai Mũkamba o na ala oyu meũkwata mbau ũteti wa Azimio ũkethĩwa nza wa silikalĩ. Eweta nũmanthĩte atongoi onthe ma Ũkamba, a Kalonzo, magavana Charity Ngilu na ngavana Professor Kivutha Kibwana, katĩ wa atongoi angĩ myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ya Ruto. Kwoou wona Kalonzo e Azimio, ti kwenda kwake, nĩ kũvinyĩĩwa vandũ ũvinyĩĩwe nĩ mũndũ. Na nĩnĩie Ruto aĩ, ona ndalika silikalĩnĩ, tikatia Kalonzo, na no atongoi tũkamaete silikalĩnĩ itũ. Makwata, ona Ngilu tũkamĩĩmwe atongoi ũkai ũkwatĩĩe kĩndũ vaa mwĩ syana sitũ. Ĩngĩ nĩwaweta ũtee na watho wa kĩw'ũ kya kwĩana, malelũ kauta ma lami Ũkamba, myanya ya maminista ĩla yathanĩtwe kwa Akamba. Ena ũĩkĩĩthyo wa kana silikalĩ ya William Ruto ĩkaaka kambi ĩmwe nene ya ita Ũkamba ta nzĩa ĩmwe ya kũkumya ũthũkũmi wa Akamba onthe maũndũnĩ ma ũseseei wa ita. General wa mbee etawa Ndolo, wa kelĩ Mũlinge, Kĩanga, asu onthe ma Major General, ma General onthe, ala ingĩ jeshi. No kathi vaa Ũkamba kwitũ, kwĩna barracks ona ĩmwe ya jeshi. Teona Ruto alika teaka barracks ĩmwe ya jeshi Ũkamba syana sitũ kanĩkanĩ. Ateti angĩ matongoew'e nĩ mũkiti wa ũyumbe wa Kamukunji na kyama kya UDA, Robo Mohamed Hassan, na Millicent Omanga wa kĩvĩla kya Mwaitũ nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩũngame na ateti na ũteti wa UDA. Ati uende upatie mzee ambaye ako kwa miaka ya retirement yake. Mimi nataka nihakikishie nyinyi ya kwamba hakuna maendeleo yoyote ambayo itafanywa. Mimi naomba kina mama, hii uongozi raundi hii, wacha tubadilishe, tujaribu huyu mama Omanga, muendee, tuone vile Nairobi itaenda. Na tunafanya big poll kila Friday, tunapata Saturday vile tunaendelea. Na hivi sasa nawaambia mahali tunafikia, Ruto, William Ruto na Kenya Kwanza, tunakaribia 58%, tunaenda 60%. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka, na maũvoo asu ma Benjamin Mwaka kuma ngalĩko sya Ilovi nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, na ĩndĩ nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩũtia mokonĩ ma mũndũ wĩtawa DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo, na ĩndĩ ũtukũ nũkomana na Faith Mackenzie wa Mũtũnga akũetee vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwe nesa.